Nuqta ser cih kirinê. Belê, sivik bê bala seyda. Eh, heta. De zebha lima yudaha bihi ji wî mayê ku tê pê qurbankirinê a wexta şercêkirina wî, wî gavê gere niyeta ku ez qurbane didim niyet were hebe. We in lem yesbiq te'yînun eger te'yîna ku ev ya qurbane çê nebûbe wekta ku şercê gere ger niyeta ku qurbane diye şercê dike. Erê, ji xwe dike qelî, çawa dike nebeyî ye. Eh. Wekeza in lem yesbiq te'yînun li'ennehu udhiyye te'yîna ku ev ya qurban e ku berê tiştekî wisa cê peyder nebûbe wexta jêkirinê bi niyeta ku qurban e diye jê dikim gere te niyetkî wisa hebe. Wekeza in dîsa niyet wacib e in qale ce'eltu haî şate mesela diye ku bêje udhiyeten. Bi vê şatê geran udhiye Û hada te'yînun yeşteritu fîhî en-niyyetu înde zebhîha. Ev ye te'yîna ku ev e artıq udhiyye ye. Di viya de jî şert e niyet, wexta jêkirina wê jî niyeta bi qurbaniyetê ye jê dikim, ew niyet gerek pê re hebe. Fîl aseh. Wesanî qewlê di diya qale yekfî te'yînuha. Çimkî berê gotiye ev ya qurban e ya. Hêndî gotiye qurban e bîsmîllah got temam e îcabî ku bêje ez bi niyeta qurbanê jê dikim yanî niyetekî wisa bike ez gerek tune ye. Mane. Hada in lem yuwekkil. Erê. Eger kesê nekiribe wekîlê xwe durum ev. Ah. Ha wekî ku ana mesela niha em nizanin jêkin ya em nikarin jêkin ya em cesareta jêkirinê bi me re tune ye em yekî dikin wekîlê xwe. Îca we în wekkele be în lem yuwekkil we în wekkele bîzebhî newa înde î'tali wekîlî ma yudaha bihî ew ê niyet bîne. We în wekkele bîzebhî newa înde î'tali wekîlî Wexta dayîna wekîlê ma yudaha bî ew tiştê qurban pê tê kirin yanî wexta udhiyê dayê kê ew ê gavê bi niyeta ku qurbanê diye didê kê pê jê ke bêje. Ew îne zebhî et-tedhiyete bihî ya wexta ku şercêkirina wê qurbanê a wê gavê wê gavê bêje niyeta xwe bîne. Weqîle la tekfî niyetû înde î'taîhî hinik danî kafî nake. Welew jê re heye tefwîduha tefwîda niyetî îleyhî bi bal wekîlê ve eyda. Yanî çawa ku ew ê dê jê kirine dê kê niyetê jî tefwîdî bike bispêre kê vê niyetê jî bîne. Mele. Ve fî rewdetî ke asliha yecûzû teqdîmû niyetî ala zebhî. Yanî berî hema niyeta ku eva qurban e, berî şercêkirinê bîne, îcabî wexta şercêkirinê ku eva qurban e dibêj niyet bîne gerek nake. Fîl asah el mebnîye aleyhî ku mebnîye li ser vî asahê ye, cewaduha cewada niyetê înde î'ta el wekîlî wexta ku ew kê test dide wekîl, qurbanê dide wekîl, a wê gavê jî kar e. Feyuqeyyedû îştiratuha înde zebhî, tê qeydkirinê îştirata niyetê li cem zebhê bîma îza lem teteqeddemhu, bi wî mayê ku niyet berê pêş de tune be. Niyet tune be ê de wê gavê li cem zebhê be. Welew newa ce'le hâzihi şâti hâzihi şâte Ce'le hâzihi şâti udhiyeten, niyeta ku ev ya vê peza ha qurban e niyet kir, we lem yetelaffaz bi şey, deng devê xwe negot tiştekî, fel cedîd enna la tesîru udhiyeten, nabe udhiye. Yanî bi niyetê nabe. Gere dev bê. Ana hin tişt hene mesela li mêjî de niyeta li mêjî qelb gere bê. Ama bina qurbanê gere dev bê. Niyetê yê terbî nayê. Bi xîlafî ma lew telaffaza bi zalike devî bibêje ku efendim ev ya qurban e ew ê gavê tam niyet terbî nayê. Welew ev ya niyet qetî ye. Welew ey lil mudahhî yê ku qurban dide el eklu min et tedhiyetî min udhiyetî tetewwuîn. Ji udhiya sunnet kare bû. Ev xulqû ne. وإطعام الأغنياء ولهم الأكل من أضحية وله إطعام الأغنياء بلا زنجينا منها جي أضحية. نعم. لا تملكه نكتك بن ملكية طوان أبرا جوارا بفهم. Yani miliyet hediye, hediye da bele. ويجوز تمليك الفقراء منها. جوي ضحيتك بملكيتها فقيرة بلا جوارا باش خد فلوس بكون شوالكن تبع. ليتصرفوا فيها جو تصرف تكين فقير فيه آه بذي تشتي كريا ملكية وان تمليك وان كريا بالبيع وغيره وبفروش بخل بدنا أبدو تبيع. ويأكل ثلثا وفي قول النصف وقتك آسنت ب üçte bir بخو ويا نيري بخو ويتصدق بالباقي بإيه صدقة بدا عليه ما سر فقير وزنجينا. نعم. آسنت با وفي قول يتصدق بثلث أو سيك صدقة بدا ويأكل ثلثا ويهدي إلى الأغنياء ثلثا. Tamam. ودليلها دليل سي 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 تي القياس على هدي التطوعي الوارد في القرآن. هدي التطوعي كنت شنن حرامي إيه كنت نازل مزل نين إيه كنت جزاء ننن هدي حرامي. أدوي دراني كذا خلق عالمي دويد آيات دوت شيء فكلوا منا أجوان هداي خبخن وأطعموا بدن البائس الفقير البائس فاهم الفقيرة بدن البائس الفقيرة أي شد بائس أي شديد الفقر. إيكو فقير أي برا شديد الفقر والقانعة والمعتر. قانع كي جاية قانع السائلة إيكو الخوازة والمعترة أي السائلة أي والمعترضة من غير السؤال. غير السؤال. بله. أما الوي يعني حاصل. سين وان درات كرا معناته بدنا مية ما تدري بنادم خالص. بله. متعرف. أبي قانعة. بله. معترة يعني معترة. بله. ولا صع وجوب تصدقين ببعضها. واجبة قال هنكي صدقة بدك كل قربان هنكي صدقة ندنا. بله. ببعض كيج أضحية. وما ينطلق عليه الاسم من اللحم. يعني تشتكي گوشت هنكي بدا يعني تشتكي گوشت به. بله. سر پیان نه مثل اشته لینگو چی خود می خود کو هلو رودیان نه نه گوشت نه نه گوشت نه. بله. ولا يكفي عنه كافينا كجبر گوشت الجلد. شرب كافينا. بله. ويكفي تملكه لمسكين واحد. آه. گوشت يبتكى بن ملكيته فقير تاني دبه. بله. ويكون نيئا لا مطروحا. يعني تملك شيء أو يعني إيه نبعت. بله. خاب يعني. بله. نبعت. بله. والثاني قول الدنيا يجوز أكل جميعها ويحصل الصواب بإراقة الدم بنية القربة. آه. وتاما ما حنيفية شو تبين مالي بخو آه. خيراوي ونريتية تمام. بله. والأفضل أن باش التصدق بكلها تصدق إلى لقما إلى شن لقمة يتبرك بأكلها وبخوالناوي مبارك بك. بله. فإنها شن لقمة لقمة مسنة كما قال هو كسنة في أصل الروضة في أصل الروضة. بله. روى البيهقي إمام بيهقي رواية أنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان يأكل بخار من كبد الأضحية كذب بخار كذب قربان. بله. ويتصدق بجلدها وجلد وجه صدقة بدا أو ينتفع به يجب الشرم منفعة بنا في الاستعمال. استعمال. لا بنا مالك ولا مش كيف تلك شاركال مش. بله. وله إعارته دون بيعه وإجارته. بله. يعني مركي خودي قربان داده کارک و إعارته بدا یکی بیش خلاف قلانش که فایده‌لانش بده کاره. دون بيع فروتان إجارة نه. بله. شرم بفروشه ويا إجارة بده نه. بله. Dem ez dersê da me tu nan dixwaze pêştî yarim caniye. Seyda dewam ke. Ve veled udhiyeti lwacibeti udhiya wacibe el muayyeneti îbtidaen gotî ev ya qurban e min geyrî nedrîn bê nedir ew bîhî ya bi nedir ew en nedrîn fî zimmetî ya berê nezekî di zî wî de heye a weledê wê ku jê çê bîye derketiye derve mezin bîye piştî ku teyînî ha Tayîn kiriye sik golikekî jê çêbûye, berxikekî jî çêbûye. Hana pirê wan hene du me sê me bê viya hela em xwe yekê mezin bikin ji bo qurban. Nabêjin. Belê. Dibêjin a îşte ew yaneke ge hamîle bû heta hate wexta qurbanê berxikekî golikekî wî çêbûye yê çawa be vê berxika û golika wî. Ey wê jî şer jê kir û wê jî bikin qurban bidin. Ew jî yuzbehu me'a ummî sewaen kanet. Hamilen inde teyînî, wexta ku teyîn kiriye îşte ser ew udhiye hamîle be, em hemelet ba'dehu ya di piştî teyînê de hamîle bûye. Mele. Kema fi rewdetî ke asliha. Ve leyse fî tedhiyetun bi hamilin. Yanî di vir de berî me berê ku bi hamîlat udhiye nayê danîn. Ê di vir de weha te dibêjî wekî ku tu dibêjî divê udhiya bi hamilê hat çêbû. Ê çimkî hamîle bîye wa ana berxika wê çêbîye, golika wê çêbîye. Bê wisa nîne. Çima? Tedhiyet fe innel hemle qeble înfîsalî la yesemma welede. Ne war e? Heml di berî ku ji diya xwe biqete hê bi zikê diya xwe de be nayê gotinê weled. Ancak qetiya şûna tê gotinê weled. Ê mêrî jî berê gotiye ev ya em ê têk bin qurban, qurbana me ye, em ê xweyî kin. Xweyî xweyî kirina, mezin kirina û hamîle geriye heta wexta qurbanê golkî aniye, berxkî aniye. Ha, tamam. Ê wisa wê berxkî wê golkî çetî. Bele. Kema zekerehu fi kitabil weqfî, çawa di kitaba weqfî de kema zekerahu. Bele. Doğru ye. Bele, bele. Zikir kirine Newewî û Rafî di kitaba weqfê de. Bele. Welew ey lmudahhî, mudahhîyê ra heyî ca vê berxikê, eklu kullî temr. Bele. Goşt daye ev ya ji wî goşt çekare temr. Bele. Ve qîle yecibu ettesadduku bi ba'dihî li'ennehu udhiyetun. Çimkî ew ji udhiye gere hinkî bide, qurbanayî hinkî jî bide. Bele. Ve sahahahu Rewyanî vel ewelu ku gotiye exdu eklu kullihî vel ewelu el Xezalî, Apo Xezalî. Qewlê Xezalî. Welew ji mudehî re ye şurbu fadlî lebeniha. Yani şîrê ku zêdeyê berxika golika wê ye şîrê zêde bixwe. Ev fadilê en weledî ha ji weledê zêde ye. We qîle la qîleyî gotiye naxwe. We fî eklîhî mînha qewlanî. Ew wechanî eklîhî mînha ya te jî. Belê belê. Esahuhuma fi şerh mezheb la yecuzu eklîhî ma nîne. We qîle la we fî eklîhî mînha. Ku ew ê bixwe jê qewlanî di qewle ne. Weqîle la. Wekî eklî di ekla xwediyê êv qurban dide, mînha ji qurbanê qewlanî du qewl hene ew wejanî. Essehu ma fî şer'il mehzeb la yecûzu. Ew be nedir be nayê durist e bixwe. Mele. Ve fî rewdetî ke asliha tercîhu kullin minhuma an cemaetî. Dixwe naxwe ji cemaetekî rîwayet. Hey, e. Ve ennehu yeşbehu'l cewaze fî'l muayyenetî îbtîdaen. Yanî benzerê a ku ji ewil de gotiye qurban, benzerî mezbixê hema caîz e. Wel men'û fîl uxra di qewlê dinêka de jî dibên na. We îleyhî bi van nexwarinê ve zehebel Mawerdî. Mawerdî gotiye bila koran nexwe. We alel cewazî li ser ku caîz be ya çiqa bixwe, fe fî qedrî ma yekulhû el xîlafu fî udhiyeti tetewwuî. Di ew ê çiqa bixwe di miqdarê wî mayê xwarina wî de tiştê ku di xîlafa tetewu'ê de ye. Hinka baş ew e ku hindikî bixwe, ya loqmekî dît ya sê loqme. Hin ya suliç çê bixwe ya hema hinkî goşt bide bûya. Belê wila dewam ke dewam ke ji min re nemaye. Welew kanetil wacibetu bi nedrîn. Eger û bi micadaten la ew gotiye kurê min. Ji hepsê derkeve. Ji vê zulmê bifilite ez ê qurbankî bidim. Tamam. Wacib mucazaten ke qewlî în şefiyallahu merîdî felillahi aleyye en udahhiye bihadihi şati ew bî şatîn bibêje lem yecuz eklu mîna cezmen. Tamam. Çimkî negotiye qurban. Ev gotiye eger kurê min derkeve. Ev ya tev di qarşilî derketina kurê de ye. Belê Seyda. Ez ulan çar pênc rêzê me maye ama ez bigihîjim li mêjê piştî werim ez ê awa bigirim. Udhiyete lê reqîqî. Belê. Udhiye qurban jî kole ra tune. Binaan ala al-azher ennehu la yemliku bi temlîkî seyîdî. Yanî ku seyîdî malikê tiştekî be ew bi wî nabe malikê tiştekî. Malê seyîdê ew nabe xwediyê tiştekî. Fe in ezene seyîduhu fîha. Eger di tedhiyê de îzin da, weqeat lehu ey li seyîdî bi şertiha. Şertê wî çi ye? Bi şertiha yanî bi şertê okê bi şertê tedhiyê. Şertê tedhiyê yanî ku tedhiye di cî de be. Salê tedhiyê da bi, eybdar nîn be bûye. Ve în qulna yemlîku bi temlîkî seyyidîhî ve ezene lehu fîha da tedhiyê da weqeat lirreqîqî. Ve sewan, hal yek e, fîma weqeat lirreqîqî. Efwen, bi şertiye we en yenwiha an seyyidî ve şertê wê ew a. وعن شيخنا الرملي أن الإذن للعبد متضمن لنية السيد فلا حاجة لنية العبد بل لو نواها العبد لنفسه. فيها وقعت له للسيد بشرطها. تمام بشرطها. السيد رضا. وهو أن ينوي عن السيد وعن شيخنا الرملي أن الإذن للعبد متضمن عن السيد وعن شيخ الرملي أن الإذن للعبد متضمن لنية السيد فلا حاجة لنية العبد. ماله؟ وإن قلنا يملك بتمليك سيده وأذن له في الأضحية وقعت للرقيق وسواء فيما ذكر رقيق القن إكولاي والمدبر البرم تعزى والمستولدة أو جارية سبيل سيدي جيشي. ماله؟ يعني فانا يكفي نكر أضحية. ماله؟ ولا يضحي مكاتب بلا إذن. مكاتبة وعقد كتابة بها تفكرني بإذن سيدي نكره. ماله؟ فإن أذن إذن بدا السيد فله التضحية في الأرض. والثاني قولي ددية ولا يضحي مكاتب بلا إذن في الأزهر قلتيه المنع. بلى. منع ضربة بدا ثم لأنه تبرع وهو مكاتب ناقص ناقص الملك. يعني والسيد لا يملك له في يده ما في يده ما في يده ما في يده شيء قد سيدة سيد مالكي وجنينه يو حال الناس سيد كاره إجنا يبدا نا وشرا كاره بدا أو شا لكاره. لكاره. من؟ والأول قال له فيه حق. إيه أول قلت له مكاتب فيه تشد سيد حقك وتدعي. يعني فالحق لا يعدو. حق السيد عبدي درباس ناظر. وقد توافق على التضحية هل يجب تبرع بدأ نفة السحور. خوش. من؟ ومن بعده رقيق له التضحية بما ملكه بحريته. من؟ تشتك بحريته كريا بندسه كرم ولا يحتاج إلى إذن. احتياجية بالإذن سيدي بتن مالي. ولا التضحية عن الغير الحي بغير إذن. ربي جبر الخيبة بإذن وقربان بدي نار. نوصل. صار. أكو صار بلى. ولا تضحية عن الغير الحي بغير صار بإذن. تمام. وبإذنه تقدمت إذا تربصت بده. نعم. ولا عن ميت إن لم يصيبها. تبدا تشكي بيجن. Yani her însankî wexta ber mirinê de ya wesiyetê saxîtiyê de ji zarê xwe re bijê law egê ku karibin li me ji malê xwe qurbana bidin xweya ewan qurbanê ku hûn bidin wan xêra wan me jî têkine şirîk xweya ji ber me ve qurana qurbana bidin so ew karin bikin. Ama ku nebêjin nikarin bikin. Yanî ev ê ku bidin indî xêr tê hesabê, qurban nînin. Wela an meyîtî în lem yusîb ya ku wesiyet nekiribe, wesiyet kiribe qurban e. We bî îsayî teqe'u lehu, wesiyet kiribe jê re ye. Belê, bes e seyda. Tamam. Esabekumulahu. Bil eqîqetî.